Psalm 119. Błogosławieni ci, którzy żyją nienagannie, którzy postępują według zakonu Pana. Błogosławieni ci, którzy stosują się do napomnień Jego, szukają Go z całego serca. Którzy nie czynią krzywdy, ale chodzą drogami Jego. Tyś wydał rozkazy swoje, aby ich pilnie strzeżono. Oby drogi moje były nakierowane na przestrzeganie ustaw Twoich. Wtedy nie doznam wstydu, gdy będę zważał na wszystkie przykazania Twoje. Dziękować Ci będę szczerym sercem, gdy się nauczę sprawiedliwych praw Twoich. Będę przestrzegał ustaw Twoich. Nie opuszczaj mnie nigdy. Jak zachowa młodzieniec w czystości życie swoje, gdy przestrzegać będzie słów Twoich? Z całego serca szukałem Ciebie. Nie daj mi zboczyć od przykazań Twoich. W sercu moim przechowuję słowo Twoje, abym nie zgrzeszył przeciwko Tobie. Błogosławiony Tyś, Panie, naucz mnie ustaw Twoich. Wargami swymi opowiadam wszystkie wskazania ust Twoich. Psalm 119, od 14 wiersza. Raduję się z drogi, którą mi wskazują ustawy Twoje, jak z wielkiego bogactwa. Rozmyślam o rozkazach Twoich i patrzę na drogi Twoje. Mam upodobanie w przykazaniach Twoich, nie zapominam słowa Twego. Okaż dobroć słudze swemu, abym żył i przestrzegał słowa Twego. Otwórz oczy moje, abym oglądał cudowność zakonu Twego. Jestem gościem na ziemi. Nie ukrywaj przede mną przykazań swoich. Dusza moja omdlewa ustawicznie z tęsknoty za prawami Twoimi. Zgromiłeś pysznych, przeklętych, którzy zbaczają od przykazań Twoich. Zdejm ze mnie hańbę i pogardę, bo strzegę świadectw Twoich. Choć książęta zasiadają z połem i zmawiają się przeciwko mnie, jednak sługa Twój rozmyśla o ustawach Twoich. Zaiste, ustawy Twoje są rozkoszą moją, doradcami moimi. Dusza moja przylgnęła do prochu, ożyw mnie według słowa Twego. Odpowiedziałem Ci losy moje, a Ty wysłuchałeś mnie. Naucz mnie ustaw Twoich, spraw, bym zrozumiał drogi wskazane przez postanowienia Twoje, a będę rozmyślał o cudach Twoich. Dusza moja zalewa się łzami ze smutku. Podźwignij mnie słowem swoim. Oddal ode mnie drogę kłamstwa. Ucz mnie łaskawie zakonu swojego. Obrałem drogę prawdy. Prawa Twoje stawiam przed sobą. Przylgnąłem do świadectw Twoich, Panie. Nie dopuść, bym doznał wstydu. Biegnę drogą przykazań Twoich, bo dodajesz otuchy sercu mojemu. Naucz mnie, Panie, drogi ustaw swoich, a będę jej strzegł do końca. Daj mi rozum, abym zachował zakon Twój i przestrzegał go całym sercem. Prowadź mnie ścieżką przykazań Twoich, bo w niej mam upodobanie. Nakłoń serce moje do ustaw Twoich, a nie do chciwości. Odwróć oczy moje, niech nie patrzą na marność. Obdarz mnie życiem na drodze swojej. Spełnij słudze Twemu obietnicę swoją, daną tym, którzy się Ciebie boją. Oddal ode mnie hańbę moją, której się lękam, bo prawa Twoje są dobre. Oto tęsknię do przykazań Twoich. Przez sprawiedliwość swoją ożyw mnie. Niech spłynie na mnie łaska Twoja, Panie, zbawienie Twoje według obietnicy Twojej, abym mógł odpowiedzieć temu, który mi urąga, bo zaufałem słowu Twemu. Nie odejmuj też nigdy słowa prawdy od ust moich, gdy pokładam nadzieję w prawach Twoich. Zawsze strzec będę zakonu Twego, po wieki wieczne, i chodzić będę na wolności, bo szukam rozkazów Twoich. Przed królami mówić będę o świadectwach Twoich i nie będę się wstydził. Rozkoszuję się przykazaniami Twoimi, które pokochałem. Wznoszę ręce do przykazań Twoich, które kocham, i rozmyślam o ustawach Twoich. Pomnij na słowo do sługi Twego, na którym kazałeś mi polegać. To jest pociechą moją w niedoli mojej, że obietnica Twoja mnie ożywia. Zuchwali szydzą ze mnie bardzo,
lecz ja nie odstępuję od zakonu Twego. Pamiętam, Panie, o odwiecznych prawach Twoich i doznaję pocieszenia. Ogarnia mnie oburzenie z powodu bezbożnych, którzy porzucają zakon Twój. Ustawy Twoje są mi pieśniami w domu pielgrzymki mojej. Wspominam w nocy imię Twoje, Panie, i strzegę zakonu Twego. Udziałem moim jest przestrzegać ustaw Twoich. Psalm 119 od 57 wiersza. Rzekłem, udziałem moim, Panie, przestrzegać słów Twoich. Z całego serca błagam Cię, zmiłuj się nade mną według obietnicy swojej. Zastanawiam się nad drogami moimi i zwracam kroki moje ku świadectwom Twoim. Śpieszę się, a nie opóźniam się, wypełniać przykazania Twoje. Sidła bezbożnych omotały mnie, lecz nie zapominam zakonu Twego. O północy wstaję, aby Ci dziękować za sprawiedliwe sądy Twoje. Jestem przyjacielem wszystkich, którzy się Ciebie boją i przestrzegają ustaw Twoich. Pełna jest ziemia łaski Twojej, Panie, naucz mnie ustaw Twoich. Dobro wyświadczyłeś słudze swemu, Panie, według słowa Twego. Naucz mnie trafnego sądu i poznania, bo uwierzyłem przykazaniom Twoim. Zanim zostałem upokorzony, błądziłem, ale teraz strzegę Twego słowa. Dobry jesteś i dobrze czynisz. Naucz mnie ustaw swoich. Zuchwali zmyślają przeciwko mnie kłamstwa, lecz ja całym sercem strzegę ustaw Twoich. Serce ich jest nieczułe jak tłuszcz, ja zaś mam rozkosz w zakonie Twoim. Dobrze mi, żem został upokorzony, abym się nauczył ustaw Twoich. Lepszy jest dla mnie zakon ust Twoich niż tysiące sztuk złota i srebra. Ręce Twoje uczyniły mnie i ukształtowały. Daj mi rozum, abym się nauczył przykazań Twoich. Ci, którzy się Ciebie boją, patrzą na mnie i radują się, że pokładam nadzieję w słowie Twoim. Wiem, Panie, że sądy Twoje są sprawiedliwe i żeś mnie słusznie upokorzył. Niechaj łaska Twoja będzie pociechą moją, jak przyrzekłeś słudze swemu. Niech zstąpi na mnie miłosierdzie Twoje, abym żył, bo zakon Twój jest rozkoszą moją. Niech się zawstydzą zuchwali, gdy gnębią mnie niesłusznie. Ja zaś rozmyślam o ustawach Twoich. Niech się zwrócą do mnie, którzy się Ciebie boją i którzy znają świadectwa Twoje. Oby serce moje było nienaganne w ustawach Twoich, abym nie był zawstydzony. Dusza moja tęskni do zbawienia Twojego, oczekuję słowa Twojego. Oczy moje tęsknią do obietnicy Twojej, mówiąc, kiedy mnie pocieszysz? Chociaż stałem się jak wór skórzany w dymie, jednak nie zapomniałem ustaw Twoich. Psalm 119, od 84 wiersza. Ile dni zostaje słudze Twemu? Kiedy wydasz wyrok na tych, którzy mnie prześladują? Zuchwali wykopali doły pode mną, ci, którzy nie stosują się do zakonu Twego. Wszystkie przykazania Twoje są prawdą, niesłusznie prześladują mnie, pomóż mi. Omal nie zgładzili mnie z ziemi, lecz ja nie odstąpiłem od ustaw Twoich. Zachowaj mnie według łaski swojej, bym mógł strzec świadectwa ust Twoich. Panie, słowo Twoje trwa na wieki, niewzruszone jak niebiosa. Prawda Twoja trwa z pokolenia w pokolenie. Ugruntowałeś ziemię i stoi. Według praw Twoich istnieje dotąd, bo wszystko służy Tobie. Gdyby zakon Twój nie był rozkoszą moją, zginąłbym w niedoli. Nigdy nie zapomnę przykazań Twoich, bo przez nie zachowujesz mnie przy życiu. Twoim jestem, wybaw mnie, bo szukam przykazań Twoich. Bezbożni czyhają na mnie, aby mnie zgubić, ale ja rozważam świadectwa Twoje. Widziałem koniec wszelkiej rzeczy, lecz przykazanie Twoje trwa najdłużej. O, jakże miłuję zakon Twój, przez cały dzień rozmyślam o nim. Przykazanie Twe czyni mnie mędrszym od nieprzyjaciół moich, ponieważ mam je na zawsze. Jestem rozumniejszy od wszystkich moich nauczycieli, bo rozmyślam o świadectwach Twoich.
Jestem roztropniejszy od starszych, bo strzegę przykazań Twoich. Wstrzymuję nogi swoje od wszelkiej złej drogi, aby strzec słowa Twego. Od sądów Twoich nie odstępuję, ponieważ Ty mnie nauczasz. O, jak słodkie jest słowo Twoje dla podniebienia mego, słodsze niż miód dla ust moich. Z przykazań Twoich nabrałem rozumu, dlatego nienawidzę wszelkiej ścieżki kłamliwej. Słowo Twoje jest pochodnią nogom moim i światłością ścieżkom moim. Przysiągłem i potwierdzam, chcę strzec Twoich praw sprawiedliwych. Jestem bardzo utrapiony, Panie, ożyw mnie według słowa Twego. Racz przyjąć, Panie, dobrowolne ofiary ust moich i naucz mnie sądów Twoich. Dusza moja jest stale w niebezpieczeństwie, lecz o zakonie Twoim nie zapominam. Bezbożni zostawili na mnie sidło, lecz ja nie odstępuję od ustaw Twoich. Świadectwa Twoje są moim dziedzictwem na wieki, gdyż są rozkoszą serca mego. Nakłaniam serce moje, by pełniło ustawy Twoje. Wieczna za to nagroda. Ludzi chwiejnych nienawidzę, ale zakon Twój miłuję. Tyś obroną moją i tarczą moją, w słowie Twoim mam nadzieję. Odstąpcie ode mnie, złośnicy, bo chcę przestrzegać przykazań Boga mego. Wesprzyj mnie według obietnicy swojej, abym żył, a nie dopuść, bym doznał zawodu w nadziei mojej. Podtrzymaj mnie, abym był zbawiony, a zawsze wpatrywać się będę w ustawy Twoje. Psalm 119 od 118 wiersza. Gardzisz wszystkimi, którzy odstępują od ustaw Twoich, bo myśli ich są fałszywe. Uważasz za żużel wszystkich bezbożnych na ziemi, dlatego kocham świadectwa Twoje. Ciało moje drży ze strachu przed Tobą, bo lękam się Twoich sądów. Wykonuję prawo i sprawiedliwość i nie wydawaj mnie w ręce gnębicieli moich. Wstaw się za sługą swoim dla dobra jego, niech nie gnębią mnie zuchwali. Oczy moje tęsknią za zbawieniem Twoich i za słowem sprawiedliwości Twojej. Postąp ze sługą Twoim według łaski swojej i naucz mnie ustaw swoich. Jestem sługą Twoim, daj mi rozum, abym poznał świadectwa Twoje. Czas już, by Pan rozpoczął działanie, gdyż naruszono zakon Twój. Dlatego kocham przykazania Twoje, bardziej niż złoto, bardziej niż szczere srebro. Dlatego uznaję za słuszne wszystkie ustawy Twoje, nienawidzę wszelkiej drogi kłamstwa. Cudowne są świadectwa Twoje, dlatego ich strzeże dusza moja. Wykład słów Twoich oświeca, daje rozum prostaczkom. Otwieram usta i wzdycham, bo pragnę przykazań Twoich. Wejrzyj na mnie i zmiłuj się nade mną, jak zwykłeś czynić tym, którzy miłują imię Twoje. Umocnij kroki moje w słowie Twoim i nie daj nade mną władzy żadnej przewrotności. Wybaw mnie od ucisku człowieka, a będę strzegł ustaw Twoich. Rozjaśnij oblicze swoje nad sługą swoim i naucz mnie ustaw swoich. Potoki łez płyną z oczu moich, dlatego że nie strzegą zakonu Twego. Sprawiedliwy jesteś, Panie, i prawe są sądy Twoje. Nadałeś przykazania swoje, sprawiedliwe i wielce prawdziwie. Trawi mnie żarliwość moja, że wrogowie moi zapominają o słowie Twoim. Słowo Twoje jest całkowicie czyste, dlatego kocha je sługa Twój. Mały jestem i wzgardzony, lecz nie zapominam o ustawach Twoich. Sprawiedliwość Twoja jest wieczną sprawiedliwością, a zakon Twój jest prawdą. Ucisk i utrapienie ogarnęły mnie, lecz przykazania Twoje są rozkoszą moją. Świadectwa Twoje są sprawiedliwe na wieki. Daj mi rozum, abym ożył. Wołam z całego serca, wysłuchaj mnie, Panie. Chcę pełnić ustawy Twoje. Wołam do Ciebie, wybaw mnie, a będę strzegł świadectw Twoich. Wstaję przed świtem i wołam o pomoc. Oczekuję na słowo Twoje. Budzę się, zanim zaświta, aby rozmyślać nad słowem Twoim. Wysłuchaj głosu mego według łaski swojej, Panie. Według wyroku swego zachowaj mnie przy życiu. Blisko są ci, którzy prześladują mnie złośliwie. Oddalili się od zakonu Twojego.
Bliski jesteś, Panie, a wszystkie Twe przykazania są prawdą. Od dawna wiem o przykazaniach Twoich, że ustanowiłeś je na wieki. Wejrzyj na nędzę moją i wybaw mnie, gdyż nie zapominam o zakonie Twoim. Prowadź sprawę moją i wyzwól mnie, ożywiaj mnie według obietnicy swojej. Zbawienie dalekie jest od bezbożników, bo nie szukają ustaw Twoich. Wielkie jest miłosierdzie Twoje, Panie, ożywiaj mnie według sądów Twoich. Liczni są prześladowcy i nieprzyjaciele moi, lecz ja nie zbaczam od przykazań Twoich. Gdy widzę odstępców, czuję odrazę, że nie strzegą słowa Twego. Zważ, że kocham ustawy Twoje, Panie, ożywiaj mnie według łaski swojej. Prawda jest treścią słowa Twego i na wieki trwa sprawiedliwy wyrok. Książęta prześladują mnie bez przyczyny, lecz serce moje lęka się słowa Twego. Weselę się z obietnicy Twojej jak ten, który zdobył wielki łup. Psalm 119 od 163 wiersza. Nienawidzę kłamstwa i brzydzę się nim, lecz kocham Twój zakon. 7 razy dziennie wysławiam Cię za sprawiedliwe sądy Twoje. Pokój pełny mają ci, którzy kochają Twój zakon, na niczym się nie potkną. Wyczekuję zbawienia Twego, Panie, i pełnię przykazania Twoje. Dusza moja strzeże świadectw Twoich, które bardzo kocham. Strzegę nakazów Twoich i świadectw Twoich, bo wszystkie drogi moje są jawne przed Tobą. Niech dotrze prośba moja przed oblicze Twoje, Panie, obdarz mnie rozumem według słowa Twego. Błaganie moje niech dojdzie przed oblicze Twoje, wybaw mnie według obietnicy swojej. Niech popłynie chwała z warg moich, gdy mię nauczysz ustaw swoich. Niech język mój opiewa słowo Twoje, bo wszystkie przykazania Twoje są sprawiedliwe. Niech wesprze mnie ręka Twoja, gdyż wybrałem przykazania Twoje. Zbawienia Twego pragnę, Panie, a zakon Twój jest rozkoszą moją. Niech żyje dusza moja, aby Cię chwalić, a niech wspomagają mnie wyroki Twoje. Błąkam się jak owca zgubiona. Szukaj sługi Twego, bo nie zapomniałem o przykazaniach Twoich. Psalm 119.